בעזר השם מסכת בבא קמא דף נ ו, מיר שטייען דף נ ה עמוד ב', די לעצטע פינף שורות, תניא אמר רבי יהושע ארבעה דברים העושה אותן פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמים, פיר עשיות אין היזק וואס האט געברענגט לידי היזק, וואס דער מענטש איז פטור מדיני אדם ווייל גרמא בנזקין איז פטור, אבער למעשה איז ער חייב בדיני שמים, ואלו הן הפורץ גדר בפני בהמת חברו, אז ער האט אראפגעווארפן די וואנט. און די בהמה איז אוועק געגאנגען און אנטלאפן, איז ער איז א גורם, יא, איז למעשה צוליב די אופן ווערט עס דא בכלל געברענגט, ווייל אזא סארט ענין איז דערמאנט געווארן אין אונזער משנה, ס'איז געשטאנען פרצוה ליסטים ויצאו והזיקה, איז מענין האט מען אריינגעברענגט א יסוד גדול אין מסכת בבא קמא, אז א מענטש וואס איז א גרמא בנזקין איז ער פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמים, איינער וואס האט אראפגעווארפן א וואנט, די בהמה איז אנטלאפן, איך האב נישט צוגערירט די בהמה, איך בין געווען א גורם, און צו דעם איז ער פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמים, הכופף קומתו של חברו בפני הדליקה, ס'איז געווען א פייער, און א מענטש איז געגאנגען און האט איינגעבויגן די תבואה אויף די כיוון פון דעם דליקה באופן וואס צוליב דעם האט זיך עס אנגעצונדן די פייער, איז למעשה דער פייער האט עס געטאן, דער פייער איז געקומען און האט עס געטאן, ער האט גורם געווען אז עס זאל פאסירן, מער פרטי דברים פונקט וואס ער האט געטאן וועלן מיר זען אין די גמרא נאך אפאר שורות, והשוכר עדי שקר להעיד, און די עדות האבן געזאגט אז איינער איז מחויב געלט, און צוליב דעם האט מען ארויסגענומען געלט שלא כדין, איז זיין חלק אין די מעשה איז נישט געווען ער האט אנגערירט די געלט, ער האט געדונגען עדות, ער צאלט פאר די עדות, די עדות גייען זאגן ליגנט און מען גלייבט זיי, ער איז ער איז דער גורם דא. און די פערדע איז היודע עדות לחבירו ואינו מעיד לו, און צוליב דעם האט יענער א הפסד, איז דו האסט אים מפסיד געווען, איז בדיני אדם ביסטו פטור בדיני שמים ביסטו מחויב. יא, אלע פיר שטייט דא אז ס'איז די זעלבע רמה, דא וואלט געווען א סברא צו זאגן אז ס'איז נענטער איינע ווי די צווייטע, איינע איז מער גרמי, אבער די גמרא זאגט נישט אזוי. איז וואס אינטערסאנט איז, ס'איז דא א מחלוקת אין די מפרשים, וואס מיינט דאס חייב בדיני שמים? ירושלמי דא אויפן פלאץ, רש"י מסכת גיטין זאגט אויכט אזוי, מיינט דאס אז פון הימל וועט באקומען א עונש. ס'מיינט אז פון הימל, ווער ווייסט וואס גייט פאסירן מיט אים. די הימל וועט שוין מטפל זיין אין אים ווי אזוי די הימל ווייסט צו מטפל זיין. דאס איז איין מהלך. אבער ס'איז דא אנדערע וואס זיי לערנען, די מאירי איז משמע אז חייב מיינט צו זאגן זאלסט צאלן פאר דעם היזק, נאר בית דין קען עס נישט ארויסנעמען פון דיר, אבער דו ביסט מחויב צו צאלן די געלט פאר דעם היזק, אן דעם וואס בית דין קען דיר מכריח זיין עס צו טון, בדיני שמים, די תורה וויל אז זאלסט צאלן די געלט. ס'איז א שיין אינטערעסאנטע מחלוקת. לייגן אנדערע צו אז ס'איז דא אנדערע מחלוקת הפוסקים צו אויף די זאכן וואלט געהאלפן תפיסה. תופס זיין דאך די גאנצע סוגיות בבא מציעא תקפו כהן, וואס וואלט געווען ווען דער ניזוק גייט און ער נעמט ער זאגט האסט מיר מזיק געווען, זאגט יענער בסדר אבער איך האלט דיר נישט ביים געבן, גייט ער און ער כאפט אליין. איז דא איז דא אין די פוסקים צוויי שיטות, די ש"ך ברענגט א ים של שלמה א ריב"ש מ'קען נישט תופס זיין, רבי עקיבא איגר אין שולחן ערוך ברענגט ראשונים אז ס'העלפט יא תפיסה ביי די אלע פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמים, זענען דא וואס זענען עס מדמה צו די צוויי. צו די צוויי שיטות איז אנגעהאנגען אין די ערשטע מחלוקת. וויפיל מיר פארשטייען אז ס'איז דא א חיוב צו צאלן, נאר בית דין קען נישט מכריח זיין אזוי ווי די מאירי האט געלערנט, אבער אזוי תפיסה וועט העלפן, ווייל די געלט קומט זיך דיר, דער אייבערשטער זאגט אז ס'איז בעצם דיינע געלט, נאר בית דין קען גארנישט טון וועגן דעם, איז איינמאל דו האסט עס געכאפט, מיר גייען עס נישט גיין צונעמען פון דיר. אבער אויב ס'איז א עונש, איז דעמאלס וואס האט עס א שייכות מיט די געלט? די געלט איז פטור, יענער גייט כאפן, אבער דו קענסט נישט, יענער פון הימל גייט באקומען א עונש, אבער דו קענסט נישט גיין צונעמען. אזוי זענען דא וואס זיי שטעלן צו. יעצט רעדט די גמרא דורך די פרטי דברים אמר מר, הפורץ גדר בפני בהמת חברו, פרעגט די גמרא ווי איז געווען די מעשה? היכי דמי, אילימא בכותל בריא, פון א געזונטן וואנט, א גוטע וואנט. פרעגט די גמרא בדיני אדם נמי ניחייב. גרויסע מחלוקת ראשונים ווי צו טייטשן, אבער רש"י לערנט אז די קשיא איז אז דער וואס האט צובראכן די וואנט דארף על כל פנים צאלן פאר די וואנט. איז רש"י זאגט אז די מפרשים זענען מסביר אין רש"י אז וויבאלד אז עס איז געשטאנען פטור מדיני אדם איז משמע אז עס איז נישט דא דא א חיוב בידי אדם, עס איז נישטא. אויב ס'איז געווען א כותל בריא וואלט ער זיכער געווען מחויב צו צאלן פאר די וואנט על כל פנים, און ס'איז נישט אזוי משמע. אלא מיר גייען אריבער נ"ו עמוד א' בכותל רעוע. קומט דאך אויס אז מ'קען נישט נעמען געלט פאר די וואנט. פארוואס? ווייל רש"י זאגט דלא אפסדיה, דלמיסתכוה, ווייל בעצם ס'שטייט אויף צו איינווארפן, און די וואנט איז נישט נוגע. וואס איז נוגע נאר די בהמה, און כלפי די בהמה איז ער א גרמא, און אויב וויבאלד אז ער איז א גרמא, צוליב דעם איז ער איז ער פטור מדיני אדם וחייב בדיני שמים. פשטות איז משמע אין רש"י טאקע אז אויף די וואנט דארף מען נישט צאלן בדיני שמים אויך נישט. ווייל. זאגט אזוי, ס'איז געווען למיסתר כותלי, איך קוק אויס נישט אזא הפסד דא בכלל, כלפי די וואנט, איז נישט דא דא וואס צו צאלן פאר די וואנט, די איינציגסטע נושא איז די בהמה, א בהמה איז א גרמא. יא, ס'דא וואס זיי ווילן לערנען אזוי. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמר מר, הכופף קמציו של חברו בפני הדליקה, די צווייטע פון די רשעים איז געווען איינער וואס ער האט צוגעברענגט אז ס'זאל פארברענט ווערן מיט דעם וואס ער האט געבויגן יענעמ'ס תבואה צו די כיוון פון די פון די פייער. זאגט די גמרא, היכי דמי ווי רעדט זיך עס אילימא דמטי ליה ברוח מצויה, בדיני הדין נמי ניחייב, אויב מ'וועט זאגן אז ווען נישט וואס ער איז כופף וואלט אויך די פייער קומט צו, די פייער פארט, ביז א מינוט צוויי וואלט עס סיי ווי סיי אנגעקומען, איז אויב אזוי, נישט נישט סיי ווי סיי, אנטשולדיגט איך האב נישט ריכטיג געטייטשט, אויב אויב דמטי ליה ברוח מצויה מיינט אז וויבאלד אז איך האב כופף געווען די קמה גייט עס יעצט פאסירן, אין אנדערע ווערטער איך האב עס ממש איך האב עס ממש צוגעברענגט זייער שטארק אז צוליב מיר וועט עס ווערן די טבע, ס'וועט ווערן די מציאות אז ס'ווערט פארברענט. פרעגט די גמרא אויף דעם בדיני אדם נמי ניחייב, אבער דא וואלט ער זיכער געדארפט זיין מחויב. פארוואס וואלט ער זיכער געדארפט זיין מחויב? אנדערע לערנען אלס אדם המזיק. אבער אין תוס' משמע אז ס'איז אש, און תוס' זאגט אזוי, די ערשטע שורה פון תוס', אז ס'נישט דא קיין חילוק בין מקרב דבר אצל האש, און מקרב האש אצל הדבר. יא. אה? זאגסט עס איז נישט קיין נפקא מינה וואס וואס מ'איז מקרב צו וואס, אבער עס איז דא ער איז זיכער מחויב אויף דעם. יא, זאגט עס הייסט נישט קיין גרמא, עס הייסט נישט קיין גרמא, אדער אדם המזיק אדער אש. זאגט די גמרא, אלא דמטיא ברוח שאינה מצויה, מוז זיין אז ס'קומט ברוח שאינה מצויה, און ווען נישט וואס ער האט עס מכופף געווען דארטן וואלט די אש נישט צוגעקומען אפילו נישט ברוח שאינה מצויה. יא, איז למעשה אין תוס' איז משמע אז בשעת וואס ער האט כופף געווען די קמה איז איז נאכנישט געווען דארטן א רוח שאינה מצויה, ווייל ווען יא הייסט עס שוין נישט אינה מצויה. ס'הייסט שוין נישט אינה מצויה, ס'דארף זיין אז ס'איז נישט, ס'איז געווען אויף אזא סארט אופן. אה? ווייל ער האט געטון א פעולה וואס נאר, ער האט געטון א פעולה וואס בעצם וואלט גארנישט פאסירט. אבער נאכדעם איז געשען א זאך פון א רוח שאינה מצויה נאכדעם, און נא. א גרמא. ער איז טאקע פטור בדיני אדם, אבער ער איז חייב בדיני שמים. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. יעדע גרמא בנזקין איז חייב בדיני שמים. יא. רב אשי אמר טמון איתמר. רב אשי זאגט אז א גאנצע אנדערע מעשה, אינגאנצן א אנדערע מעשה דא. די מעשה דא איז געווען אז ער האט גענומען די חפץ, לאמיר זאגן די תבואה, און האט עס מטמין געווען. האט עס מטמין געווען. איז קומט אויס ער האט נישט געברענגט די היזק, ער האט נאר געמאכט אז עס מ'איז פטור פון צו צאלן פאר די היזק. דאס איז געווען די מעשה. ער האט צוגעברענגט אז מען זאל זיין פטור צו צאלן פאר דעם היזק. איז משום דשויה טמון באש. דאס איז א ריכטיגע גרמא. ער האט צוגעברענגט צו דעם אז מען זאל נישט דארפן צאלן. רש"י זאגט שכיסה קמת חברו בסדינים כשראה דליקה אצלה, ושוויה טמון וגרם להפסיד את הניזק ולפטור את המזיק דפטר על טמון באש. איז דאס איז דא א מחלוקת צו דער מענטש האט געגאנגען העלפן אדער נישט. יא, צו וואס וואס איז געווען זיין, וואס האט ער דא געוואלט אויפטון מיט דעם, אבער ס'איז נישט משנה, ער האט געמאכט אז מ'איז פטור פון צאלן די גאנצע היזק, עס קען זיין זייער אסאך געלט, ער האט צוגעדעקט יענעמס, דו ביסט גורם אז יענער האט געהאט א ריזיגע הפסד, אפילו אויב ער האט געטראכט אז ער וויל דא העלפן די מצב. יא יא, די מ'קוקט טמון צו בשעת ס'האט אנגערירט צו ס'איז טמון אדער נישט. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, אמר מר. נאכדעם איז געווען די דריטע פון די רשימה, השוכר עדי שקר. זאגט די גמרא היכי דמי אילימא לנפשיה, אויב ער האט געדונגען עדי שקר צו באקומען געלט, ממונא בעי שלומי, ווייל אויב אזוי האב איך יענעמס געלט, איז לאמיר גיב אפ די געלט, וואס א גרמא אין קאפ אריין, דו האסט גענומען יענעמס געלט שלא כדין, גיב עס אפ, ובדיני הדין נמי ניחייב אלא לחבריה, ער האט עס געגעבן פאר זיין חבר, און יעצט האט שוין דער חבר נישט ווי אזוי ער זאל צאלן. און יענער נישט דא, ס'איז נישט נוגע יענער, יענער בכלל אין מדינת הים, איז יעצט דו ביסט אבער געווען אריינגעמישט אז דו ביסט געווען די סוחר עדות שקר, דו ביסט די גורם, איז אויב אזוי דארפסטו צאלן. די פערדע איז געווען והמודיע עדות לחבירו ואינו מעיד לו, במאי עסקינן, אילימא אז ס'וואלט געווען דא צוויי עדים בבי תרי, פרעגט די גמרא פשיטא אז ער איז חייב בדיני שמים, דאס איז די קשיא, פארוואס איז אוודאי חייב בדיני שמים, פארוואס? ווייל ס'איז א פסוק אין די תורה בפירוש, אם לא יגע ונשא עוונו, ס'איז מער משמע דא אזוי ווי די גאנג פון די ירושלמי אז דיני שמים מיינט א עונש. פשיטא אז ער גייט באקומען א עונש אויף דעם, ס'איז א פסוק אין די תורה אין פרשת ויקרא, אם לא יגע ונשא עוונו. איז וואס וואס דארפסטו מיר זאגן אז ער איז חייב בדיני שמים? ענטפערט די גמרא אלא בחד. די מעשה איז דא געווען אז ס'איז געווען איין מענטש און ער וואלט סייווי נישט געקענט מצליח זיין אז די יענער זאל מצליח צו באקומען די גט, לאמיר זאגן ראובן איז תובע פון שמעון, ראובן וויל גאר גאר שטארק אז שמעון זאל אים געבן הונדרעט זוז, און ער זוכט עדים, יעצט לוי האט עדות, אבער ווען לוי קומט אליין, לוי וואלט נישט געקענט מחייב זיין שמעון אז אז ער זאל צאלן, לוי קען מאכן אז ער דארף אים שווערן. און אויב אזוי פארוואס בין איך א גורם פאר די הפסד ממון? אויף דעם זאגט רש"י א גורם ביסטו, ווייל אפשר יענער וואלט נישט געוואלט שווערן, און וויבאלד יענער וואלט נישט געוואלט שווערן, און ס'איז דאך שקר, ווייל דו ווייסט דאך אז די אמת איז, דו האסט דאך עס געזען, וואלט למעשה וואלסטו יא געקענט העלפן, איז א גרמא ביסטו, אויב ס'איז אמת אז דו האסט געקענט קומען עדות זאגן, ביסטו א גורם. זייער אינטערעסאנט. ס'איז דאך א ספק גורם, נע? אפשר נישט. ס'איז אויך נאר א אפשר. יא, עס איז, עס איז, אבער למעשה דארף ער צאלן, ס'קומט אויס אז א מענטש דארף קענען דאנקען די רבונו של עולם, ווייל אלץ קען ארויס זיך זיך ארויסדרייען לטובה. איינער ווייסט אז ס'איז דא א עד, ער בעט זיך ביי די עד צו קומען, די עד וויל נישט קומען, האט ער דערלייגט זיינע געלט. אבער פון הימל האט מען געוואלט עס זאל יא ווערן געצאלט, און די עד וואלט יא געקומען, אפשר וואלט עס נישט געהאלפן. יעצט איז געקומען די עד, און יעצט די עד האט געכאפט א הרהור תשובה, און די עד האט דערצאלן די גאנצע געלט, וואס איז געווען א גרמא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, האט מען שוין מסביר געווען אלע פיר ציורים, און מען האט געדארפט איינשטעלן א אוקימתא ביי יעדע איינע פון די ציורים, ביי די ערשטע ציור וואס האט אראפגעבראכן די וואנט האט מען געדארפט זאגן בקוצר רוח, און ביי כופף חמתו של חברו האט מען געדארפט זאגן רוח שאינה מצויה אדער טמון, לגבי די סוחר עדות שקר האט מען געדארפט זאגן לחבריה, יעדע עדות האט מען געדארפט זאגן אז ס'איז בחד, ביי יעדע איינע, נאר אזוי איז יעדע איינע פון זיי פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, ותו ליכא, פיר זאכן איז פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים, איך האב דא א גאנצע רשימה, והא איכא, דא א סימן, העושה בסם ושליח חברו נשבר, פיר, מען ברענגט דא פון ברייתות וואו עס איז דא נאך אופנים אזוי, די ערשטע איז העושה מלאכה במי חטאת אדער ובפרת חטאת, איז רש"י גיט די דוגמא אז ער האט שוקל געווען קעגן דעם האט עס געלייגט אין א משקל און ער זעט וויפיל די אנדערע זאך וועגט דורך דעם און ס'ווערט נפסל ממלאכה. איז ווער ס'געטון מלאכה במי חטאת ובפרת חטאת, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים, ווייל ס'איז א היזק שאינו ניכר, הייסט עס א גרמא. ער האט גארנישט געטון צו דער זאך אבער ס'איז געווארן למעשה פסול. דאס איז איין זאך, והא איכא הנותן, הנותן סם המות בפני בהמת חברו, איז איך האב עס נישט געטון, אבער איך האב צוגעברענגט די בהמה זאל עס גיין און עסן, די בהמה איז געשטארבן, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים. והא איכא השולח את הבעירה ביד חרש שוטה וקטן, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים, ס'איז ווייטער א ענין פון א גרמא, והא איכא המבעית את חברו, איך האב נישט געטון קיין פעולה ממש בגופו, איך האב אים דערשראקן, דאס איז ווייטער א גדר פון גרמא, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים. נאכדעם איז דא והא איכא נשברה כדו. אבער דאס איז די לעצטע פון די פינף וואס מ'האט געהאט אין דעם סימן, דאס איז די פינף פון דעם סימן, איז איין שורה נאך די צווייטע, והא איכא נשברה כדו ברשות הרבים ולא סילקה, נפלה גמבא ולא העמידה, ר' מאיר חייב בהזיקן, ור' חמא ממון פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים. רש"י ברענגט בקיצור, אז ר' מניח האט מסביר געווען אז די ויכוח איז א' צו נתקל פושע אדער נישט, ב' צו מפקיר נזקיו לאחר אחר מכן, צו ער קען זיך פטר'ן ווייל ער האט עס מפקיר געווען. כך או כך, ר' מאיר האלט ביי די ביידע זאכן סיי נתקל פושע, סיי ס'העלפט נישט מפקיר נזקיו, ולכן האט ר' מאיר מחייב געווען. חכמים האבן געהאלטן אז מ'קען נישט מחייב זיין, אבער עדיין גרמא הייסט ער, חייב בדיני שמים איז ער, איז על כל פנים זעט מען פינף ציורים וואס ווערט דערמאנט אין ברייתות וואס דארטן איז די זעלבע הלכה, פארוואס האט רבי יהושע בן לוי געזאגט נאר פיר? איז דא ניין, דערווייל איז דא ניין. זאגט די גמרא, אין מיהא איכא טובא, ס'איז טאקע דא אסאך, והני די פיר פון רבי יהושע בן לוי האט ער ארויסגערעכנט ווייל יעדער איינער געהאט א חידוש, עס קען אפשר זיין פופציג זעכציג ציורים, הני איצטריכא ליה, ווייל מהו דתימא מדיני שמים נמי לא ליחייב, קא משמע לן אז די פיר וואלט איך געמיינט אז אפילו בדיני שמים איז מען פטור, קא משמע לן אז מ'איז מחויב. ברענגט די גמרא, יעדע איינע פון די ציורים פארוואס וואלט איך געמיינט אז מ'איז פטור מדיני שמים, הפורץ גדר בפני בהמת חברו, מהו דתימא, כיוון דלמיסתריה קאי. וואלט איך געמיינט מאי עביד וואס טוט ער? איז בדיני שמים נמי לא ליחייב. מ'רעדט דאך אז ס'איז געווען א קוסר רעוע, איז דאך די וואנט בכלל נישט, וואלט עס אליינס איינגעפאלן, וואלט איך געמיינט אז ווען נישט איך גיי און איך ברעך די וואנט וואלט זיך אין א מינוט ארום די וואנט צובראכן, וואס וואס ווילסטו פון מיר? ווייל יעצט זעט מען אז בקוסר רעוע האט געמוזט זיין צוליב אן אנדערע סיבה אז מען רעדט בקוסר, פריער האט מען געמיינט אז מען שטייט בקוסר רעוע פשוט ווייל מען פטור מדיני אדם, יעצט זעט מען אלס א חייב בדיני שמים שטייט בקוסר רעוע. דא רעדט מען דאך אז די בהמה איז אוועק געלאפן, דער מענטש קומט אין בית דין ער טענה'ט אזוי, ווי לאנג ווי לאנג וואלט געווען די תוחלת חיים פון די וואנט? גיב זאג זאג צוויי וואכן מער, א חודש מער, און נאכדעם? וואלט די בהמה אוועקגעלאפן. לאז, זיי נישט מקשר מיר מיט דעם וואס די בהמה איז אוועקגעלאפן. מען רעדט נישט יעצט ווען די בהמה האט מזיק געווען און ווער דארף צאלן פאר די היזקות, מען רעדט וברחה. דאס וואלט געווען וברחה, כ'מיין, א טאג פריער, א טאג שפעטער, אזוי אזוי וואלט געווען א צייט. יעצט. דאס איז געווען בקשר צו צאלן פאר די וואנט, יעצט רעדט מען וועגן צאלן פאר די בהמה, דאס מאכט א גרויסע חילוק, איך דארף נישט צאלן פאר די וואנט ווייל ס'איז למיסתר קאי, יעצט טענה'ט די גמרא, יעצט טענה'ט דער מענטש, אבער דאס וואס דו ווילסט מיר צאלן מדיני, דו ווילסט מיר מחייב זיין מדיני שמים פאר די בהמה, טענה איך, ס'וואלט סיי ווי סיי אראפגעפאלן. אבער ס'דא דא א שטארקע נקודה פון מסכת בבא קמא, א בבא קמא'דיגע זאך, פשוט אין פשט, איך פארשטיי נישט. ווען ס'איז דא א כלי וואס וואלט זיך צובראכן אויף א צווייטע אופן אבער איך האב עס צובראכן, מיר האבן שוין געלערנט דער סוגיא, מ'האט אראפגעווארפן מראש גגו און מיר האבן שוין געלערנט די סוגיא כמה פעמים, סוף כל סוף דער וואס האט עס צובראכן האט עס צובראכן. איז אויב אזוי פארוואס דא איז דא א סברה, א שטערקערע סברה, א נייע חידוש, א נייע זאך וואס איז נישט געשטאנען ביז יעצט, אז מען איז דאס מייחס צו מיר, קען זיין די סברה איז אזוי, א פשוט'ע פשט, איין מינוט, דאס איז תוס' דארטן, אבער דא האט עס א אנדערע קנייטש. ווען מ'איז מחייב א מענטשן בדיני אדם פארן טון א פעולה פון מזיק זיין, איז נישט שייך די סברה אז ווען נישט מיר וואלט עס א צווייטער געטון, חוץ אויב מ'גייט מחליט זיין אז מנא תבירא תבר. לאמיר זאגן די כלי אליינס בין איך מגדיר אז ס'איז געווען א צובראכענע, דעמאלטס וועל איך זאגן אז מ'איז מייחס די פעולה צו דיר, אבער דו האסט צובראכן א חפץ וואס האט אפס שוויות. דאס איז געווען די סוגיא סוף כיצד הרגל. דא וואס ביסטו מיר מחייב? נישט פארן צוברעכן, פאר גרמא. וואס איז טייטש גרמא? נישט מזיק, איך בין נישט קיין מזיק בידיים, איך בין נישט קיין מזיק בכלל, אבער צוליב מיר איז די בהמה נפסד געווארן. ס'הייסט, נישט די פעולה וואס איך טו, אבער תוצאה, די תוצאה וואלט דאך געווען ממילא. וויפיל דו ביסט זיך מתייחס נאר צו די מושג פון תוצאה, איז אויב אזוי דא א שטערקערע סברה אז דו וואס ביסט עס מייחס צו מיר. ס'איז דאך נישט צוגעבונדן צו מיין פעולה. די תוצאה איז א תוצאה, וועלכע וועג דו וואלסט געגאנגען וואלט די תוצאה געשען. איז ווען איך טו בידיים, גיב איך דיר א פאטש אדער איך הייס דיר צאלן פאר די פעולה. אבער דא, דו ביסט, דו ביסט נישט, דאס איז ברור אז די פעולה איז גארנישט, די וואנט אליינס איז גארנישט, נאר וואס, ויצאה והזיקה, ויצאה וברחה. נאר די סברה, וואס האב איך דיר געוואלט פריער זאגן, דער מושג אז ס'איז דא א נפקא מינה צו מ'האט געווארפן די כלי פון די פענסטער, צו מ'האט געווארפן א שטיין פון די פענסטער און איינער געגאנגען, דער שפאלט איז געשטאנען אין תוס' פריער כ"ו, תוס' האט עס געברענגט. אבער דארטן איז דאס נישט געווען ביחס צו די חילוק צווישן מזיק בידיים מיט גרמא. דארטן איז עס געווען אויב מ'וויל זאגן מנא תבירא תבר, האט תוס' געזאגט אז א סברה פשוטה צו מחלק זיין אז ווען דו ווארפסט א שטיין קען מען נישט זאגן אויף דעם כלי וואס גייט כאפן דעם שטיין מנא תבירא תבר, מ'קען נישט זאגן אזא סארט זאך. נישט כ"ו. יא, ס'איז געווען אנהויב כיצד הרגל, אנטשולדיגט, י"ז עמוד ב'. סברה פשוטה לחלק בין זורק אבן לזורק כלי עצמו. קען זאגן מנא תבירא אויף א זאך וואס א שטיין פליט, אז די כלי פליט קען זאגן מנא תבירא תבר. דא איז די זעלבע זאך אבער ביחס צו א צווייטע נקודה, אז וויפיל איך בין סיי ווי סיי נאר מחייב אלס גרמא, וואלט געווען אזא סארט סברה. כוסר רעוע וואס מ'האט איינגעזעצט. זאגט מען יעצט איז מען פטור פאר די כותל, פארוואס? ווייל די כותל מיסתרא קאי, ס'איז גארנישט ווערט. יעצט פאר די בהמה איז מען חייב בדיני שמים, נאר בדיני שמים פאר די בהמה. אילימא בכותל בריא איז בדיני אדם נמי ניחייב אויף דעם כותל, אלא בכותל רעוע נישט דא קיין וואנט. יעצט עס שטימט אז נישט דא קיין וואנט איז אויף די בהמה איז פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמים, די חידוש איז חייב בדיני שמים אויף די בהמה, איך וואלט געוואלט מיינען אז אויב אזוי איז די תוצאה נישט קשור צו אים. ווייטער, הא קא משמע לן אז ער דארף יא, ער איז יא חייב בדיני שמים, ווייל איך זאג יא אז ער האט די גרמא. הכופה קומתו של חברו נמי, מהו דתימא, לימא, מי הוה ידענא דאתיא רוח שאינה מצויה. אויב אזוי בדיני שמים נמי לא ליחייב, דו זעסט אלע פון די אוקימתות נעמען יעצט נאכאמאל, מ'האט איינגעזעצט פריער רוח שאינה מצויה צוליב א אנדערע סיבה, אבער אבער יעצט וועסטו פארשטיין אז ס'ליגט א חידוש אין דעם אוקימתא רוח שאינה מצויה וואלט איך געמיינט כלפי שמיא האט אויך נישט געזינדיגט, נישט נאר ממונות קען איך אים נישט מחייב זיין, כלפי שמיא האט ער אויך נישט געזינדיגט, עס איז געווען רוח שאינה מצויה, קא משמע לן כלפי שמיא איז ער יא מחויב. ולרב אשי דאמר נמי טמון איתמר, מהו דתימא, אט אזוי דא שטייט דאס, מהו דתימא קען זאגן אנא כיסויי כיסיתיה ניהלך, ובדיני שמים נמי לא ליחייב. קא משמע לן ער קען נישט אזוי טענה'ן. ער טענה'ט איך האב איך האב דיר געוואלט העלפן. קא משמע לן ער קען נישט אזוי טענה'ן. פרעגן די מפרשים דא פרעגן זיי אויס. וואו איז די נוסח? תוס' אט אזוי, ס'איז א תוס', קשיא ותשובה. תוס' זאגט, וואס הייסט איך האב געוואלט מיינען אז ער קען טענה'ן איך האב דיר געוואלט העלפן? גלוי ואם תאמר גלוי וידוע למקום למה נתכוון אם לטובה אם לרעה. מילא ווען מען רעדט כלפי בית דין פאסט צו דן זיין אז א מענטש קומט מיט א טענה וואס קענסטו טון? בית דין קען אים אויפווייזן נישט ריכטיג, אבער די גאנצע סוגיא דא איז יא חייב בדיני שמים צו נישט חייב בדיני שמים, זאגסטו מיר איך וואלט געוואלט מיינען אז ער איז פטור, און ער קען קומען צום הימל מיט א טענה אז איך האב געוואלט בעסער, דער אייבערשטער ווייסט דאך. זאגט תוס' אז טאקע אזוי דארף מען איינזעצן, אז ער איז געווען מתכוון לטובה, שלא ימהר לשרוף. ויוכל להציל בעל הבית בתוך כך, זיין זיין מחשבה איז געווען אפשטופן די זאך, און ביז איך שטופ עס אפ נאך א האלבע שעה וועט מען שוין טרעפן עפעס א פתרון פאר די פייער. מכל מקום בדיני שמים חייב, דאיבעי ליה לאזדהורי ולאסוקי אדעתיה שלא יבא לו הפסד בכך. דו ווייסט וויפיל ס'איז נוגע די תשובה פון תוספות? יעדן טאג איז עס נוגע. דאס הייסט אזוי, תוספות זאגט, איך פארשטיי זייער גוט ער האט עס געמיינט גוט, אקעי? אבער עס איז נישט גענוג צו מיינען גוט. א מענטש וואס איז א אחראי מיט דעת מוז האבן ישוב הדעת, מתבונן זיין וואס נאך קען פאסירן פון דעם. בעיקר וואס פאסירט ווען ס'איז בין אדם לחבירו איז דא די תשובה פון תוספות א גאנצן טאג. איך האב דיר געוואלט העלפן! ער איז געקומען, טו מיר א טובה מיט דיין הילף, דו ווייסט א היזק דו האסט געמאכט מיט דיין הילף דא? העלף מיר נישט! האסט געקלונגען יענעם, האסט דערציילט יענעם, האסט אנגעברענגט, פארוואס האסטו נישט געטראכט אז איך ווייס אז דו האסט א גוטע כוונה, אבער מען דארף אכטונג געבן מיט גוטע כוונות וואס נאך קען פאסירן ווען איך וועל טון אזא סארט פעולה. יא. הא? יא, ס'איז אזא השקפה שטיקל. איך פארשטיי דו מיינסט גוט, טראכט פאר א מינוט פאר, ס'איז א טענה, ס'איז א טענה אויף א מענטשן, און בדיני שמים זענען מחייב אלס דעם, וואלסט געדארפט קענען טראכטן צו ס'איז אפשר ברענגט נישט קיין הפסד. ס'איז דא א מושג וואס הייסט לא תעמוד על ממון רעך. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. שוין, האמיר געלערנט די חידוש ביי טמון. והשוכר עדי שקר נמי מהו דתימא, לימא ער האט א טענה, ער קען זאגן דברי הרב דברי התלמיד דברי מי שומעין, ובדיני שמים נמי לא ליחייב, דאס איז דאך די סברא ביי אין שליחות בעבירה, קומסט צו א מענטש און דו זאגסט אים צאל די געלט פארוואס דו האסט געדונגען עדי שקר, עדי שקר זענען געגאנגען געזאגט ליגנט, האט בית דין אנגענומען, האט ער געדארפט געבן געלט פאר אים, וואו איז מיין חלק אין די בילד? אז דו האסט געזאגט פאר די עדים אז דו צאלסט און דו האסט זיי געצאלט צו טון א עוולה, פארוואס האבן זיי מיר געפאלגט? פארדעם זאגט מען דאך אלעמאל די כלל פון אין שליח לדבר עבירה, ווייל זיי וואלטן געדארפט מאכן זייער אייגענע חשבון. יענער האט דיר געגעבן געלט, אבער דו האסט אליינס געדארפט מאכן א החלטה. האט ער געמיינט אז מ'קען נישט מחייב זיין בדיני שמים. קא משמע לן אז מ'קען יא. קומט אויס אז אין די גמרא שטייט די סוד אז יעדע מאל א מענטש האט געשיקט יענעם לדבר עבירה און יענער האט עס געטון, הגם ער איז אין שליח לדבר עבירה, הגם עס איז דא א סברה, אבער נאך אלץ זאגט מען אז בדיני שמים האט מען א טענה אויף דיר. וואס מיינט בדיני שמים האט מען א טענה? איז עס זיין תלוי אין ירושלמי מיט די אנדערע גאנג. וואס מיינט וואס מיינט פה בדיני שמים אין די גאנצע סוגיא? אדער ס'מיינט אז מדיני שמים באקומסטו א עונש, אדער וועט עס מיינען בדיני שמים דארפסטו צאלן פאר וואס קומט ארויס ביי יעדע שליחות דבר עבירה אלעמאל. למעשה דא, כ'האב נישט נאר געזאגט, כ'האב אים מסביר געווען מיט געלט אז ער זאל עס טון, כ'האב אים כ'האב אים משחד געווען, יענער האט געהאט א שווערע נסיון, ער זאגט אזוי, דברי הרב, וואו די געלט? ודי האט עס דברי הרב ודברי הכסף, דברי מי שומר, דא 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 געלט. כ'האב שוין כ'האב שוין כ'האב שוין שפעטער עכטע ווארשוב, כ'מיין אבער דאס איז דא געלט דא. דאס איז למעשה די נסיון פון א מענטשן א גאנץ לעבן. אז דער אייבערשטער זאגט אויך צו געלט, נאר אביסל שפעטער. דאס דארפסטו גלייבן, און דאס דאס דארפסטו זען. ס'שטייט אין די גמרא אז ער איז מחויב בדיני שמים, דער משלח. לויט יא, רבי עקיבא איגר ברענגט, נישט רבי עקיבא איגר, די מאירי ברענגט אז ער דארף צאלן בדיני שמים פאר די גרמא וואס ער האט געמאכט. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, והיודע עדות לחבירו ואינו מעיד לו נמי, וואס די חידוש, מהו דתימא מי יימר דכי הוה מסדינא ליה הוה מודה, אט אזוי, מיר האבן גערעדט וועגן די סברה, דאס איז א שטארקע שטארקע סברה, איך בין איינער, ווען איך בין איינער קען איך נישט נעמען, איך קען נישט יענעם מחייב זיין געלט, אלא מאי? אז איך וואלט אים מחייב געווען א שבועה, און אפשר יענער וואלט נישט געוואלט שווערן בשקר, צוליב מיר האט יענער נישט געצאלט בכלל, אבער ווען איך קום דארף ער צאלן ווייל ער וואלט נישט געוואלט שווערן אויף פאלש. זאגט די גמרא, די חידוש איז, אז דער מענטש דער איינציגער עד קען טענה'ן, ווער זאגט ער וואלט מודה געווען דילמא הוה משתבע לשיקרא, אויב אזוי טענה'ט ער בדיני שמים נמי לא ליחייב, פארוואס ביסטו מיר מחייב בדיני שמים, ווער זאגט אז יענער האט מודה געווען? קא משמע לן אז מ'איז אויך מחויב בדיני שמים אין אזא סארט ציור. יא. אינטערעסאנטע פני יהושע. פני יהושע זאגט אזוי, אז די עד בשעת מעשה האט נישט געוואוסט צו יענער גייט מודה זיין אדער נישט. אבער ער הייסט א מתכוון להזיק מיט דעם וואס ס'ארט נישט דעם אפשרות אז ער קען ראטעווען יענעם און דו מאכסט דאס נישט. דאס פארענטפערט אונזער פריערדיגע קשיא. דו האסט געטון א עוולה כלפי די רבונו של עולם, דו דארפסט תשובה טון. בדיוק, האסט נישט געטון דיין השתדלות, פון הימל גייסטו באקומען פעטש. אפשר וואלט עס נישט געהאלפען? וואס האט עס צו טון מיט דיינע אחריות? פארוואס האסטו אריינגעלייגט אינעם חשבון צו יענער גייט מודה זיין אדער נישט? ס'איז גוט, א פעסטע פני יהושע. יא יא, ס'איז זייער זייער שטארק. א מענטש וואס ווייסט אז אפשר קען איך העלפן יענעם, און ער איז נישט געגאנגען, און ער קומט אויבן אין הימל, און ער זאגט אויבן אין הימל, וואס וואלט געווען די סיכוי, לאמיר לאמיר רעדן אפן, וואס אז ס'וואלט געהאלפן, וואס שמייסטו מיר? אויף דעם זאגט די פני יהושע, אין הימל וועט מען אים זאגן, האסט נישט געלערנט גאנץ שס, אבער איך גלייב א כונס האסטו געלערנט. אזוי גלייב איך. אין א כונס שטייט די תשובה צו דיין טענה. אין די פני יהושע אויף א כונס. דו וואלסט, פארוואס אבער האסטו נישט געטון דיין חלק אין די זאך? דו וואלסט עס געטון, האסטו געטון דיין חלק. לאז פאר די רבונו של עולם זיין חלקים. שוין. יא אבער בחד, אבער בחד איז נישטא קיין גזירת הכתוב בכלל. די די תורה רעדט בפירוש נאר אויף צוויי. איר פרעגט גוט. די תורה ביי אם לא יגיד רעדט נישט ביי צוויי. ער באקומט נישט א עונש ביי חד אלס אם לא יגיד. תורה רעדט ביי צוויי. אויב ס'איז דא צוויי מענטשן, וועט עס זיין א אגדה, און דו ביסט נישט געגאנגען. יא, אם לא יגיד איז ביי צוויי. ותרי קמי שתאי, ווייל ס'שטייט אגדה, אילו מגידין, איך ליין רשי, אילו מגידין מתחייב זה ממון. ועוד, כל מקום שנאמר עד הרי כאן שני עדים עד שיבאר לך הכתוב אחד. רשי מאכט א גאנצע דגוש דא במתחיל אם לא יגיד, אז דער פסוק רעדט נאר וועגן צוויי. דער מענטש האט בכלל נישט עובר געווען אויף די פסוק, אויך נישט בדיני שמים, ער האט נישט מיט יענעם פסוק גארנישט. איז אויב אזוי פארוואס איז ער חייב בדיני שמים? פאר די עוולה פון נישט ארויס פון פון אז ס'ארט דיר נישט יענעמ'ס היזק און דו גייסט נישט. און דאס איז א מסקנא. זאגט די גמרא נפרצה בלילה או שפצוה ליסטים. מיר גייען ווייטער די משנה אנהייב הכונס, אין אזא סארט ציור איז געשטאנען אז די אויב ס'איז די די בהמה איז ארויסגעגאנגען האט מזיק געווען די בעלים זענען פטור. הייסט אזוי א אונס אז ער האט געטון זיין ער האט געלייגט א וואנט, ס'איז געווען גענוג צו נפרצה בלילה, וואס זאל ער טון? פצוה ליסטים. ער איז א אונס ער איז פטור. אמר רבה והוא שחטרה. אז למעשה די הלכה אז ער איז פטור איז נאר אז די בהמה איז געגאנגען און אונטערגעגראבן דעמאלטס הייסטו א אונס, אבער סתם הייסט נישט קיין אונס. אז מ'איז משים לב האט רבה משנה געווען די משנה מכל וכל. די משנה זאגט עפעס אנדערש. ער מאכט אזוי א. די פשטות זאגט די משנה נישט אזוי, פצוה ליסטים איז ער א אונס. זאגט רבה ניין ניין די משנה האט נישט דאס געמיינט, די משנה האט געמיינט אז ס'איז געשען ממש עפעס א אינטערעסאנטע מאדנע זאך אז זי האט חוטא געווען, איז די גמרא וויל פארשטיין, איך ווייס אבל לא חטרה מאי, לאמיר זאגן די כותל איז אראפגעפאלן, נפרצה בלילה. נע ער גייט ארויף בעיקר אויף נפרצה בלילה. נפרצה בלילה, איז רבה זאגט אז די בהמה האט אונטערגעגראבן אונטער די וואנט, און דאס האט געברענגט צו דעם נפרצה בלילה. דאס איז דער נפרצה, אזא הסבר אין דעם נפרצה בלילה. ס'איז נישט געווען ווי דו האסט געטראכט לערנענדיג די משנה, אז ס'איז עפעס געווען אן די בהמה, נאר די בהמה האט מנצל געווען די וואנט, ס'איז נישט דא קיין וואנט. ניין, די בהמה איז געגאנגען און האט עס געמאכט. און פארדעם איז דאס א אונס, ווייל דאס איז זייער מאדנע. זאגט די גמרא, לאמיר זאגן די בהמה האט עס נישט געמאכט, ס'איז געשען אליינס, איז ווילסטו זאגן מ'איז חייב, זאג מיר היכי דמי, אילימא בכותל בריא, איז אויף וואס זאל זיין מחויב אויב די וואנט איז איינגעפאלן פון זיך אליינס, ס'וואלט נישט געדארפט געשען, עס איז געווען דא א מענטש א מומחה נעכטן, און ער האט געזאגט אז ס'איז בסדר גמור די וואנט, וואס איז מחייב די מענטש, כי לא חטרה אמאי חייב, מאי הוה למיעבד, ס'איז די זעלבע סארט מאדנע געשעעניש, די זעלבע סארט אונס אזוי ווי חטרה. פארוואס זאגסטו כי לא חטרה לא, אלא בכותל רעוע? זאגט די גמרא, ס'איז געווען א כותל רעוע, איז אויב אזוי כי חטרה וועט מען אויך זיין מחויב, אויב אויב ס'איז געווען א כותל רעוע און די וואנט פאלט איין ווען מען סתם גייט ארויס איז אוודאי מען חייב. נאר וואס, רבה זאגט אז די מעשה איז געווען אז ס'איז געווען א כותל רעוע, און למעשה איז דאס געשען צוליב די בהמה. איז צוליב דעם איז ער פטור, ווייל די חטרה האט עס געמאכט און חטרה איז א אונס. פרעגט די גמרא, ער וואלט דאך אלץ געדארפט זיין חייב, און די משנה שטייט אז פטור, איז נישט ריכטיג, ער וואלט געדארפט זיין חייב, ווייסט אויף וואס, ווייל תחילתו בפשיעה וסופו באונס הוא. און מיר נעמען אן, די גמרא גייט עס ברענגען ביידע שיטות. תחילתו בפשיעה מיינט, ווי דו האסט נישט געמאכט א גוטע שמירה, האסטו נישט קיין סיבה צו זיין פטור. איי ביים סוף איז עס געשען דורך א אנדערע זאך, אבער סוף כל סוף תחילתו בפשיעה וסופו באונס הוא. יא. זאגט. ס'הייסט, מיר האבן געלערנט אין תוס' נישט לאנג צוריק, א ממש א צוויי דריי בלאט צוריק, אז תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז נאר אז די מעשה די אונס איז געשען צוליב די פשיעה. אונז האבן געזאגט אז ס'איז דא א אנדערע זאך, ביי בור קען אמאל זיין אז ס'איז נישט צוליב דעם, אז ס'איז געווען התליע. אבער ביי בור איז מען מחויב אפילו עס איז נישט קשור, ווייל ביי בור איז דא א ספעציעלע חידוש אין רמב"ן האט מען געלערנט, א בור ווילאנג דו האסט נישט אנגעפילט דעם בור איז מילא ווען דו מאכסט א כיסוי איז בסדר, אבער אויב ס'איז ביים סוף איז געשען א היזק איז זאגט מען אפילו עס איז נישט קשור ביסטו מחויב. דא מוז מען זאגן אז די תחילתו בפשיעה וסופו באונס איז צוגעבונדן אז די חטרה האט געמאכט אז די כותל רעוע זאל איינפאלן. איז זאגט די גמרא, איז אפילו דו האסט נישט געטראכט פון חטרה, און אפילו דו האסט א שטיקל טענה אז טאקע די חטי, אמת, אמת, ווען נישט וואס איז א וואס א כותל רעוע וואלט עס נישט איינגעפאלן, אבער איך בין נישט קיין פושע, ווייל חטרה איז מאדנע. ס'איז ממש א כאפ, מ'דארף דערהערן די סוגיא. ער קומט און ער האט א טענה חטרה, ער וואלט נישט געדארפט טראכטן, ער וואלט באמת נישט געדארפט טראכטן וועגן דעם. אבער ווען נישט וואס איז רעוע וואלט עס נישט געשען. איז דו ביסט א אמת'ע תחילתו בפשיעה וסופו באונס, אבער אונס מחמת הפשיעה. איז אויב אזוי זאגט די גמרא וואלט ער געדארפט זיין חייב. הניחא למאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס פטור, אלא למאן דאמר תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב, מאי איכא למימר. זאגט די גמרא אלא מתניתין רעדט זיך בכותל בריא. און מען דארף זאגן ואפילו לא חטרה. בעצם די גמרא צוליב די קשיא זאגט ס'איז נישט נוגע די גאנצע מימרא. מ'איז אלעמאל מ'איז אלעמאל פטור. פארוואס? ווייל מ'רעדט אז ס'איז געווען א כותל בריא. און יא חטרה, נישט חטרה, מ'איז פטור און געענדיגט. מ'גייט צוריק צו די פשט'ע פשט'ע משנה, א מענטש האט געלייגט א גוטע שמירה, און די וואנט איז אראפגעפאלן פון זיך אליינס, ולכן איז ער פטור ווייל ס'איז א אונס, פארטיג. איי, ס'איז דא עפעס דא א מימרא פון רבה פון חטרה? עס גייט נישט ארויף אויף דעם, וכי איתמר דרבה אסיפא איתמר, שטייט אין המשך המשנה הניחה בחמה, און זי איז אומבאקוועם, או שמסר לחרש שוטה וקטן ויצא והזיקה חייב, איז הניחה בחמה, אמר רבה, אז זי איז אזוי אומבאקוועם, אז דו ביסט מחויב אפילו חתרה. דאס הייסט, אז ער האט נישט, אנשטאט זאגן והוא דחתרה, זאגט מען ואפילו חתרה. אפילו עס איז געשען דורך א מאדנע אופן, ביסטו אויך מחויב צו צאלן, לא מיבעיא היכא דלא חתרה, דכולהו בפשיעה הוא, דעמאלטס הייסט א גאנצע פושע, פארוואס? ווייל האסט עס געלאזט בחום השמש, און איר צער איז זייער גרויס, און זי גייט טון אלץ ארויסצוגיין, און זי גייט קענען געבן אזעלכע בריתות דארטן צו די וואנט, אזעלכע סארטן בעיטות שאינה מצויה אפילו ס'איז א כותל בריא, מען רעדט ביי א כותל בריא, מתניתין בכותל בריא, אויב דו לייגסט א בהמה אונטער די זון אפילו ס'איז א כותל בריא, ביסטו א פושע. אנטשולדיגט פאר אלעמאל נוצן די דוגמאות, איך מיין עס נישט, אבער וואס זאל מען טון ס'קומט ארויס. אמאל ווען דו לייגסט א בחור אין א ישיבה און ער איז הניחה בחמה, ער איז אזוי אומבאקוועם דארטן, און למעשה ווייסט וואס ער האט געטון ביים סוף? איך וויל נישט זאגן וואס ער האט געטון ביים סוף. און אזעלכע בעיטות שאינן מצויות. יא. מה יעשה? ווען דו נעמסט א נפש וואס ער קען נישט זיין דא. ער קען נישט. דו, פארוואס האסטו נישט געזען די אותות מצוקה דריי יאר צוריק? דאס שטימט נישט מיט דעם נפש. ענטפער מיר נישט אויף וואס זאל איך טון? דו זעסט דאך אז ער איז אין א מצוקה. ווען דו לייגסט א בהמה אין א אין א אין א שטאל מיט די די בעסטע וואנט, ס'איז כותל בריא, וואס איז כותל בריא? כותל בריא מיינט א בהמה קען עס נישט אראפרוקן, דאס איז כותל בריא. אויב ס'איז א וואנט וואס א בהמה קען עס אראפשטופן, הייסט עס נישט קיין כותל בריא. די גמרא רופט דאס אן א פושע. פארוואס? ווייל דו דארפסט פארשטיין אז ווען א מענטש איז אין אזא שטארקע מצוקה גייט ער טון משוגענע זאכן, ווייל דאס ווייל די נפש שפירט איך מוז אז נישט, אזוי שפירט די נפש. ער קען נישט, ער קען נישט, וואס זאל ער טון? ער זאגט די גמרא אלא אפילו חתרה נמי, און אפילו אויב די בהמה האט למעשה געטון א אינטערסאנטע סארט מהלך, דאס איז געווען עפעס אינדרויסן, חתרה, אז ס'איז געווען ממש א אונס, וועסטו נאך אלץ זיין מחויב נמי. מהו דתימא הוה לה תחילתה בשגיאה וסופה באונס, און לויט די גאנג וואס מ'האט געוואלט פארענטפערן, אפילו מ'האט געוואלט אז תחילתה בשגיאה וסופה באונס איז פטור, וועסט נאך אלץ זיין מחויב. קא משמע לן דכולהו בפשיעה הוא. מאי טעמא? דאמר ליה, דער ניזק זאגט אים, מידע ידעת דכיון דשבקתה בחמה, כל טצדקי דאית לה למעבד עבדא ונפקא. ארויף אראפ, יא. יא, מ'זעט דאך אויס, מ'זעט דאך אויס כפשוטו. די אראבער פירן זיך אזוי, ס'איז בקיצור ס'איז לעבעדיג. ס'ארבעט נישט. וועלן זיי מאכן א מנהרה, בקיצור, ער העט, ער העט מאכן, ער העט ארויסגיין פון דארט. הוציאוה ליסטים. נע, ס'איז דא א רבי אליעזר, פאר די אראבער דוגמא ס'איז דא אין לשמירה אלא בסכין, ס'איז געווען א תשובה אויף די מצב. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, הוציאוה ליסטים, ליסטים חייבים. יעצט גיי אריבער א נושא אינגאנצן, לאמיר נאר מסכם זיין אין קאפ, די ערשטע עמוד האט גערעדט אלע סארטן פטור בדיני אדם חייב בדיני שמים מיט די חידושים פון חייב בדיני שמים, די גאנצע שטיקל איז געווען ארויסצוברענגען למסקנת הגמרא האבן מיר דא געלערנט צוויי באזונדערע פירושים אויף די משנה, ווייל ס'איז צוויי באזונדערע צוויי באזונדערע זאכן. נפרצה בלילה למסקנת הגמרא האבן מיר געזאגט איז נישט דא קיין רבה. ס'רעדט זיך אז א מענטש האט געלאזט דארטן א וואנט וואס איז געווען בריא, און די בהמה למעשה איז ארויסגעגאנגען בכל צורה שהיא איז ער פטור אבער ער איז א אונס. הניחה בחמה איז ער מחויב בכל צורה שהיא ווייל ער הייסט א פושע. און אפילו חתרה. קומט אויס אז סיי נפרצה בלילה און סיי הניחה בחמה איז נישט דא קיין אוקימתות, אלע רעדן זיך ביי אלע ציורים, נאר ביי נפרצה בלילה איז אויף אלע אופנים פטור, און ביי די סוגיא פון הניחה בחמה ביסטו אויף אלע אופנים מחויב, און ביי ביידע פון זיי איז נישט קיין נפקא מינה צו מ'האלט תחילתו בפשיעה וסופו באונס חייב אדער פטור, ווייל ביי ביידע פון זיי איז נישט דא קיין תחילתו בפשיעה וסופו באונס, ווייל ביידע רעדן זיך בכותל בריא. נאר ביי א נפרצה בלילה איז א כותל בריא ביסטו א אונס מתחילתו ועד סופו, סיי אויב די בהמה גייט ארויס דא סיי יעדע סארט וועג, און ביי הניחה בחמה ביסטו א פושע מתחילתו ועד סופו. דאס איז מסקנת הגמרא. יעצט לערנען מיר א אנדערע זאך, הוציאוה ליסטים ליסטים חייבים. זיי ווערן מחויב אויף די אלע היזקות דא. אויב די בהמה טוט א נזק, מיר גייען אריבער נ"ו עמוד ב', פרעגט די הייליגע גמרא פשיטא, כיוון דאפקוה, קיימא לה ברשותייהו לכל מילי, דאס איז א לומדישע לומדישע שאלה, תוס', רש"י, רש"י זאגט אזוי, איכא כיוון דאפקוה, ווער איז ער? ער איז א גזלן, א גזלן, א גזלן האט קניני גזילה, קניני גזילה האט כללים, מאכסט א קנין אזוי ווי יעדער מענטש, משיכה. הגבהה, אזוי ארבעט דאס, און ס'גייט אריין ביי דיר אין רשות אויף אלע אונסים, האט תוס' געארט, אבער קניינא גזילה איז אז דו דארפסט צוריק צאלן די בהמה וואס דו האסט גע'גנב'עט אפילו ס'איז געשען א אונס, ס'גייט אריין ברשותך לשלם אפילו אם יארע אונס, אבער מיר רעדן נישט וועגן דעם, מיר רעדן אז ס'גייט אריין ביי דיר אין רשות, אז אויב די בהמה גייט און שטויסט, ביסטו אחראי אויף די שטויסן. ווער האט געזאגט פאר די גמרא מיט אזא פשטות אז די קניינא גזילה פון א גזלן לייגט עס אריין ביי אים אז אויב ס'מאכט א היזק איז ער אחראי, איז אין די צווייטע תשובה זאגט תוס' אין הכי נמי, די לעצטע, די ערשטע פון די ברייטע שורות ענטפערט תוס', זעט אויס כיוון דגזלן קם ליה ברשותיה, גם לענין אונסים, יש לחשב בעלים, הייסט ער א בעלים, און אויב ער הייסט א בעלים האט די גמרא פארשטאנען מיט א פשטות אז ער איז אחראי. ער איז אחראי אויף אלץ וואס קען ארויסקומען פון דעם. איז די גמרא פרעגט, על הוציאוה ליסטים, ליסטים חייבים, פשיטא, מען האט דאך שוין געלערנט ביי שומם דער מושג מיט אלעס, דו ביסט געווארן די בעלים, איז אוודאי איז ער מחויב אויף אלעס וואס גייט ארויס פון דעם, ענטפערט די גמרא לא צריכא, אז ער האט נישט געמאכט קיין קנין גזילה, די מעשה איז געווען דקמו לה באפה, ער איז געשטאנען אזוי. ער האט נישט געלאזט גיין דא, נישט געלאזט גיין ביז ער האט עס געברענגט צו וואו ער וויל ס'זאל גיין אן געבן א ריר צו די בהמה, ס'האט נישט געקענט גיין צו קיין שום צד, איז נישט געווען קיין קניינא גזילה דא, איז אויב אזוי איז די חיוב איז ווייל ער האט מכריח געווען די בהמה צו גיין צו די קמה לאכול, ביסטו מחויב אלס שן אפילו דו ביסט נישט קיין בעלים. וואס איז וואס איז אפילו איך בין נישט קיין בעלים איך בין דאך טאקע נישט קיין בעלים גרמא ווער איז מחויב אויף גרמא וואס טאקע די פשט אז אחראי דליסטים איך האב גארנישט מיט די בהמה די בהמה האט געגעסן תבואה פארוואס ווייל איך האב געמאכט שפיצלעך מיט אים איך האב צובראכן א וואנט נאכדעם בין איך געשטאנען אויף די ביידע זייטן ביז עס איז אנגעקומען צו תבואה און עס האט עס געגעסן וואס ווילסטו פון מיר פאר די תבואה די תירוץ איז אז יא, מען גייט אים יעצט די ערשטע מאל מכתיר זיין דעם ליסטים א נייע מושג אין בבא קמא, ער הייסט נישט קיין גורם, ער הייסט נישט קיין נארמאלע סארט בעלים, ער איז נישט די בעלים, נישט געמאכט קיין שום קיין שום קנין דא, אבער ער הייסט דער וואס האט מכריח געווען דעם נזק, איך קוק עס אן כאילו ווען א מענטש כאפט אן א בהמה און ער מאכט אז ער זאל עסן, איז דא נאך א וועג צו זיין א בעלים אויף היזק, נאך א וועג, נישט א שומר, נישט מקבל געווען אחריות, אבער אויב איך האב עס געמאכט געשען, א נייע מושג, וואו האט מען געזען דעם מושג? די גמרא זאגט עס און דערציילט אונז, כי הא דאמר רבה אמר רב מתנה אמר רב, המעמיד בהמת חברו על קמת חברו, חייב ווערט ער מחויב. ס'איז דא אזא מושג, ער ווערט ער ווערט אזא סארט בעלים אזא. תוס' דיבור המתחיל המעמיד, קוק די דריטע שורה פון די ברייטע שורות, ואף על פי שאין הבהמה שלו, חייב מטעם שן ורגל, דאף על גב דכתיב בעירו, זיינע, די תירוץ איז כדידיה חשיבא הואיל והוא עשה, כמו מדליק פשתנו של חברו בנרו של חברו. א נייע דין. דו ביסט די באלעבאס פאר שן, ס'איז שן. אבער וועמען איז מען מחייב? די באלעבאס. דער וואס מאכט עס געשען ממש בידיים, ער ער דארף עס צאלן. פרעגט די גמרא מעמיד פשיטא, די גמרא כאילו שטעלט אפ און די גמרא זאגט אויב האט עס געטון ממש בידיים איז פשוט און אויב אזוי וואס האט רב מחדש געווען? די קשיא איז נישט אויף אונזער גמרא נאר אויף די מימרא פון רב אליינס. לא צריכא אז ס'ליגט אין רב אז דער סוגיא פון מעמיד האט א חידוש אין דעם אליין. מעמיד אליינס וואלט מען אליינס געקענט פארשטיין דער יסוד פון תוספות, אבער קם ליה באפה, קומט אויס איך האב אים נישט ממש מכריח געווען, דאס איז אויך, איך שטיי אויף יעדן צד, דאס איז אויך דער וואס איז מחויב צו צאלן פאר די אלע היזקות. זאגט די הייליגע קם ליה באפה, אמר לך אביי, דאס איז איין גאנג ווי צו מסביר זיין אונזער משנה, איז נאכאמאל, הוציאוה ליסטים ליסטים חייבים איז אלעמאל אמת, די חידוש איז ווען ער מאכט קניינא גזילה איז פשוט, אפילו ער מאכט נישט קניינא גזילה איז ליסטים חייבים מצד די נייע סארט בעלים בדומה צו מעמיד. אמר ליה אביי לרב יוסף, האט אביי געזאגט איך האב נאך א גאנג, פאר זיין רבי האט ער געזאגט איך האב נאך א גאנג, הקישא אמרת לן, דו פלעגסט אונז זאגן אז מען קען איינזעצן אין די משנה אז ער האט עס געגעבן א זעץ מיט א שטעקן, וליסטים נמי שהקישוה. דאס הייסט רב רעדט אזוי און די משנה רעדט אזוי, וואס די חידוש? פשט אז עס איז געווען דא משיכה, און ער איז מחויב נאר ווייל ער האט געמאכט א קניינא גזילה און ער איז די בעלים באמת. איי וואס די חידוש? די חידוש איז אז דאס הייסט משיכה. ס'איז א חידוש אין הלכות משיכה אז הקישוה במקל קען אויך זיך רעכענען משיכה אז דאס האט אים געשלעפט צו דיין רשות. יא. עד כאן.